Амыр-менди, эргим көрүкчүлеривис! Бо хүн база «Чон аразында кижи» деп дамчыдылгавысты уламчылаар-дыр бис. Чалап алган аалчым болза, чок, аалчым эвес, аалчыларым. Угаап эрткен үениң база өг-бүле байырлалы база демниг, бөгүн назынында болгаш улуг-даа назылыг аныяк достарның база өг-бүле тудуп чоруурунуң байырлалын эрткенде болза, бөгүн болза чалап алган аалчыларым мында чедип келген. Олар кымнарыл? Ол дээр болза, бистиң Кызыл хоорайның база эвес, бүгү-ле тыва чоннуң база билдингир ыраажылары болгаш артистери, база-ла театрның ажылдакчылары, актёрлары бо мында аалдап чедип келген. Ынчангаш ам чүгле бо дыштанылга үезинде актёрлар, спортсменнер улус-биле чугаалажыры-биле эвес, а өске башкылар, эмчилер дээш кымны-даа база чалап болур мен, ынчалза-даа бо кончуг берге хамчыктыг аарыг үезинде бичии арай ындыг ажыл болдунмайн турар. Ынчангаштың бодумнуң өмүнээмден болзумза, театрның актёрларын бээр чалап алган мен. Таныжып ап көрүңер, бөгүн аалчыларывыс болза Стал-оол Уран-оол Дмитриевич база ооң өөнүң ишти Стал-оол Аржаана Алексеевна мында аалдап келген. Бир дугаар салыр айтырыым шак бо мындыг, дуңмаларым. Чүге дээрге мен кады мында театрда база ажылдап, амыдырап чоруур кижи мен. Оларның ам кончуг бичии чаш үезинде театрга канчаар чедип келип, ажылдап турганын караам-биле көрүп, угааным-биле сеткилим угаап көрүп чоруур кижи мен. Ынчанганда ам бир дугаарында ам акымга шак бо мындыг айтырыг салыр. Төрүттүнген чериңер, төк дээш кээп дүшкен чериңер болгаш ам бир дугаарында эр кижиден айтырыг салып туруп боор мен бе, кандыг-ла ажаан дүшкери көрүңер. Төк дээш кээп дүшкен чериң, довурааң болгаш аваңар, ачаңар дугайында бистиң бо көрүкчүлерге тайылбырлап берип көрүңер ам. Экии, Эдуард Борисович, экии, хүндүлүг көрүкчүлер. Мен болза Барыын-Хемчик кожууннуң Ак-Довурак хоорайынга төрүттүнген мен, 1990 чылда. Авам болза Аскпарлык суурдан, ачам болза Шекпээр суурдан. Ындыг-дыр. Аваңар, ачаңарның база уран чүүлге хамаарылгазы бар бе? Чок, авам болза анаа бөдүүн эмчи. Эмчи кижи, бүдүн бүгү назынында эмчиге ажылдап каан, ам болза хүндүлүг дыштанылгада. Ачам болза бүгү назынында чолаачылап келген, улуг чүък сөөртүр машиналар сөөртүп чораан. КамАЗ мунуп чораан. Ындыг болза, Тываның болза база бир база ол ажылчыннары эмчилер болгаш чолаачыларның ындыг улустуң төлү болганыңардан канчап актёр, ыраажы, артист болур мен деп бодал канчап кирип келген? Бичиимден-не черле сундулуг турган мен уран чүүлге. Харын школага черле тургаштың ырлаар, танцылаар черге танцылаптар, самнаптар. Оон хамнаарак деп турар мөөрейге база бичии тургаш харын киржип турган мен. Оон харын школага-ла тургаш, театр юного зрителя, ол Чадамба Айлаана Леонидовна башкым 80 чоруй эгелээн мен. Ынчангаш театр делегейин аңаа бир дугаар караам-биле көрүп, угааным-биле билип өскен мен. Оон бээр харын театр, уран чүүлче ынчалдыр-ла түлүнүп, шымнып кире берген мен. Ындыг болза, бурунгу өгбелериң, ада-иеңерниң ада-иезинден эгелээш, бурунгу өгбелериңден болза артист салым-чолдуг улустар турган бе, чок бе? Харын авам болза кырган-ачаң, даайым, авамның акызы каргыраалаар, болза-даа каргыраалаар дээр. Ооң мурнунда ам кырган-ачам ырлаар, харын анаа черле боду аалга олуруп алгаш, черле ырлаар ындыг турган кижи дээр. Харын черле өгбелерниң угу черле келген боор деп бодаар. Бар болуп турар. Бар болуп турар, черле. Оон башка анаа-ла хей черле уран чүүлче ынчалдыр сонуургап, дүрнүп кире бербес деп бодаар-дыр мен. Ындыг-ла болган. Чижээлээрге ам орус дылче болза спорт болгаш уран чүүлде болза ам өгбелерниң ханындан келген деп база ындыг чижек бар-ла болгай-ла, тыва хүреште суг болза. Бар. Ынча дээр. Ам уран чүүлде шак ындыг болур ужурлуг-даа, турар-даа ужурлуг. Ындыг. Харын черле уксаа деп чүве ажылдап турар. Ам Чогум харын база черле сонуургал база дийин, Борис Ильич. Ол-ла чүве, кижиниң бодунуң сонуургалы. Мен ам черле уран чүүлдү сонуургаар болгаш, бодум ала-чайгаар ынчалдыр шымнып кире берген болуп тур мен. Оон ам аржаанда ындыг айтырыг бар, база-ла шак-ла бо-ла айтырыг, ынчалза-даа база бичии-ле өске ам, чүге дээрге сени ам чажың бичиизинден тура мен ам эскерип көрген мен. Сээң ам ада-иеңден эгелээш шупту угуң ам театр-биле холбааштыг, театрның амыдыралын кончуг эки билир, театрның база кончуг ол азып каан көжегелер аразынга ынчаар өскен кыс-ла болгай сен, ону-даа айтырар ынчаар. Мындыг айтырыг бар. Аржаана, шак бо аваңның ышкаш, шак бо мындыг ажылче, театрның ажыл, уран чүүлүнче ырлап, самнап, актёр мергежилче кирерге, ие кижи биле кыс уруунуң аразында шак мындыг черге иелээ ажылдаарга, бергедээшкиннер бар болур-дур бе, кандыг-дыр? Харын ам чугааладыңар, билир болгай силер, мен ам чажымдан тура театрга өскен болгаштың, театр уран чүүлүн чажымдан тура таныыр мен, дыка эки билир мен, силерни чажымдан тура көрүп өскен мен. Силерниң дорт салган айтырыыңар, авазы-биле ажылдаарга, чаңгыс коллективке ажылдаарга берге бе деп, берге байдалдар база турар. Чүге дизе кижи ам аныяк кижи болгаштың, ындыг театр дээрге ам ындыг чаан, дыка ындыг артистер шупту ындыг хостуг болур даан. Аразында ажылдап-даа тургаш, чугаалажырда база хостуг, ындыг ыыткыр каттырыптар азы ыыткыр-биле ынчаар солун чүве чугаалашкаш, каттыржып, ынчап, оон бодуңну аваң чанынга болза ам, чеже-даа коллегаң болза, дөмей аваң боор-ла бир дугаарында. Ынчангаштың аваң чанынга өске улус мурнунга аваңның адын ам демдек ам чүдек талазындан ынчаар кижи көргүссе, чүдек дээри харын ам ындыг тенип таныпкаштың, кижи дораан авамче көөр мен аан. Авай азы шын эвес чогуп каан ирги бе дээш, дораан ынчаар авамче көөр, ынчангаш авам бичиимден тура ынчаар чугаалаан. Театр уран чүүлүнче кирер деп бодаар болзуңза, бодуң мээң харын база адымны утпа дээр турган. Ындыг болза, ие кижиниң ажыл-агыйы база кыс кижиге база кижизидилге ажылды чорудуп турган шээй. Чорудуп турган, бичии турда-ла, бичии турда. Эки-дир. Оон мындыг айтырыг бар, дорт салыптайн, чүгле дорт харыылаар силер, дуңмаларым. Чүге дээрге Россия Федерациязында база театрның база билир-ле болгай силер, СТД деп ындыг ажыл-даа бар болгай. Ону база тывалар база Россия Федерациязының демниг театр төлээдикчизи база бо мында Уран-оол Дава олурар-ла болгай. Ол төлээдикчи кылдыр чоокку үеде соңгуп турган болгай силер-ле. Март 11-де. Ол бүгү Россия иштинде төлээдикчиниң база бирээ Тыва иштинде төлээдикчизи болуп турар силер. А мындыг айтырыг бар. Кайы-даа улуг-даа хоорайларга чоруурга, өске-даа республикаларга болгаштың чонунга чоруурга, ол театрның иштики ажылы культуразында болза, ол СТД деп турар ол ындыг төлээдикчилерге болза, көөрге, билдингир, ат-сывы улуг, оон соонда билдингир режиссёрлар, актёрлар ындыг ол төлээдикчилерни баштап орар болур аан, көөрге. Ам бо Тываның иштинден силерни ынаар соңгуп, силерни мынчаар шиңгээдип, силерни мынчаар өөредип киирип кааны болза, силерге ол улуг ажыл кылдыр санаар сен бе азы ол силерге ам бурунгаар көрүжүмнү кызып ажылдаайн, улуг артистер, чүл артистер эвес, режиссёр болза, бүдүн бо Россия-биле демнежип алгаштың, кады ажылды кылырынга белен силер бе? Ийе, ону ам март айда-ла шилип каарга-ла, харын ам ону бодум черле шуут бажымга сыңмайн турган ол айтырыг болду, ол чүүл болза, чүге дизе харын ам мен-биле дуу ол СТД председатели дээрге дуу улуг бир дугаарында харыысалга болуп турар. Харын ам ол харыысалганы меңээ, мээң улуг акыларым, угбаларым, мээң кады ажылдап чоруур коллегалар меңээ дагзып калган болганында, олар ам меңээ бүзүрээн болуп турар. Ооң ам бүзүрелин черле ышкындырбайн, черле ажылдаарын кызыдар мен. Ам-даа харын ажылче чаа-ла кирип турар мен деп болур. Бо чоокта чаа база улуг хыналда кээп чораан, бистиң СТД даргалары дуу ол Москва хоорайдан келгеш, дөрт кижи келгеш хынаан, СТД-ңерниң ажылы эки-дир деп түңнелди салган. Ам дараазында база харын оон-даа бурунгаар базым-биле театр Мээң коллегаларым, ам СТД дээрге-ле колдуу-ла дузаламчы ажылы чорудар болуп турар. Ынчангаштың ам дараазында база келир үеде дузаламчы ажылды кылырын черле кызыдар мен. Ылаңгыя болза, бистиң болза хоочун артистеривис. Ийе, ылаңгыя ам хоочун артистерге көвей дуза болуп турар. Дузаламчы болуп турар. А аныяк өскеннерге кандыг дуза бар ында? Аныяк өскеннерге дузалар база бар. Көвей-ле грантылар, көвей-ле стипендиялар, ону база ам аңгы-аңгы ындыг чүвелерлиг болуп турар. Чижээ, 5 чыл ажылдаан артист ону кылыр дээштиң. Харын ында аңгы-аңгы программалар болуп турар. Ол программаларның көвейи-биле харын олар болгаш шиңгээдип, өөренип көөр болза эки, ынчангаш кызып ажылдаар мен. Кызып ажылдаар силер деп база күзеп артып калдым. Четтирдим. Театрның уран чүүлүнде болганыңардан бо хууда амыдыралың дугайында айтырыг салып көрээлиңер. Бир дугаарында болза, Аржаана, айтып салыптайн, эң-не ынак аъш-чемиң кандыг чемиң? Мен дыка ындыг, дыка солун, мени чамдык улус көргеш, сен тыва эвес сен дээр аан. Чүге дизе изиг-хан, манчы, хуужуур, бууза, ындыг чемге ынак болуп турар тывалар аан. Ам бодум ада-ием база ол чемге дыка ынак аан. А мен дыка солун ындыг, шала ындыг, кандыг чем дээр чүвел аан, ындыг салаттар, ындыг капустадан кылган, картошкадан кылган. А, ногаа аймаа, чимистен кылган. Ногаа аймаа, ындыг чүве чиир мен, оон эъттен база анаа ындыг дагаа эъди дээн, балык дээн хевирлиг ындыг чүүлдер чиир болуп турар. Ындыг болза чиик, агаар шинчилеттинген чемнер шииле. Колдуу ындыг чүвеге ынак. Ийе, ам ындыг болза ам бо өөңер ээзи база эң ынак суксуну чүү чүве ирги? Суг бе азы шай бе? А, суг ижер бис эле. Суг бе? Бичиивистен тура-ла акым-даа, мээң дуңмаларым-даа шупту суг ижер. А чүге? Үстүг, аны үстүг изиг быдааны каап бээрге, ону ижериниң бертинде соп-соок сугну ижип алгаш ижер бис. А чүге ындыг? Харын ол чүве ачам база ындыг турган. Ачам ындыг, акым ындыг, мен ындыг, ол та ам чогум багай, багай чүве-дир дээр аан, ам канчаптар, мээң дуңмам база ынчалдыр өзүпкен, база суг ижер. Сугга-ла ынак, ам черле. Ийе, ийе. Оон мындыг айтырыг бар. Черле чажырбайн чугаалап көрүңер. Өг-бүле аразында ам билир мен ам, чижээлээрге ам өөнүң ээзи, өөнүң ишти кайы бирээзи дөмей-ле бир-ле көвей акша-шалыңны эккеп ажылдап каан болгай. Чажырбайн чугаалап көрүңер, кайыңар эң көвей акшаны ажылдап алырыл? Харын бо театрдан болза, ынчан санап турувуска, мен Аржаанадан бир акша көвей ап тур чордум. Шын, шынап, мен Аржаананың чижээ харын 394 турган болза, мээң 395 дээш. А, ындыг-дыр. Оон мындыг айтырыг бар. Чүгле театр иштинде эвес, билир-ле болгай бис ам, силерни ам чонга мурнунга үнүп-даа, даштында ажылдап турар силер. Аңгы стадионда концерт-даа болгаштың, ону билир бис, куда-той-даа болуп турар, янзы-бүрү ажыл болза силерни чалап турар, барып турар. Ынчалза-даа болза театрдан аңгы иштики ажыл-той, ол чижээлээрге куда-той болгаш оон аңгы ындыг концерттерге силерниң ол театрыңарга шаптык болур-дур бе ындыг ажылдар, азы шаптык эвес, а бодуңарга шын театрга сцена канчаар алдынарыңарга силерге ол дуза болур-дур бе? Кыдыкы ажыл кандыг чүве-дир? Харын кыдыындан база дөмей-ле ажыл дээрге ам ажыл болганда черле, чүү дээр, кижи опыт алыр боор, сцена кырынга ам дөмей-ле опыт, дуржулганы алыр боор, үнер дээрге-ле база артык эвес болуп турар. Ам кыдыындан ажылдар дээр, ам бис ам театрда ажылдап турар болганывыска, ам колдуу-ла театрда-ла ажылывыс колдуу-ла мынчап чоруп турар бис. Ам кыдыындан ажылдаар дээрге-ле база харын тургулаар. Чамдыкта берге база апаар. Чүге дизе бис ам колдуу кезүү үевисти билир силер. 10 шактан тура ажыл эгелээштиң, кежээ режиссёрлар каш шакка-даа чедир тудуп болур. Кежээкиниң 10 шак, 11 шакка-даа чедир тудуп болур. Мөөкиниң 1-2 шакка-даа чедир ажылдай бээр бис. Ынчангаштың куда-той байырлалдарын болза улустар бисче долгап бижип, дилээрге, чүгле боттарывыстың театрдан хостуг эвес дээрге-ле отпуск үези болур. Ол дээрге 7 ай, колдуу июль ай, ийе. Бо июль айда болза дидими-биле ынчаар кудаларны эрттирип бээр бис. А 7 айдан аңгыда өске айларда аргалыг болза ынчаар албас чордувус, чүге дизе кол ажылывыска ол чүүл ындыг шаптык болу берип болур боор. Театрга. Ийе, бо ам амгы үеде ам бо кончуг берге үе-шии база хамчыктыг аарының ийи дугаар дакпыр чалгыны болгаш ол ийи дугаар аарыының кончуг ол шимчээшкини катап мында Тыва чуртувуста кирип келгени болгай, база кончуг берге аарыг эгелээн. Ынчалза-даа база бо берге аарыг үезинде шак мындыг улуг ажылдар болгаш хамык ажылдарын соксадып, аразында бичии турупкан-на болгай. Ам ол актёр, артист кижиге база ол дыка улуг шаптык деп билир мен. Чүге дээрге бистер оон өске кылыптар ажылывыс бар эвес. Ынчалза-даа болза шак мындыг шаптараазыннарга алыспайн, дөмей-ле чалалга үезинде чеде бээриңерге, чижээлээрге ам бо Тыва Республикада чарлап каан коронавирус үезинде шак ындыг куда-дой эрттирбес, хөглээшкиннер кылбас дээш, дөмей-ле шак ындыг эпчок байдалдар болдуна бээринге таварыштыңар бе? Ийе, ындыг чүүлге база таваржып турдувус. Чогум дыка хөй куда эрттирер турган улустарывысты чылдырыпкан болуп турар. Чылдырыпкаштың, дыка хөй кудалар ынчаар болбайн барган чик. Бис база эрттирбейн турар бис. Ынчалза-даа ындыг чүүлдерге база таваржып турдувус. Чүге дизе ол өгленип турар аныяктар долгааштың ынчаар дилээр болуп турар. Бистиң байыр, дем кудавыс эрттирер байыр-дой өргээвис чөпшээреп турар. Чөпшээреп турар дээрге бис айтырар бис, ам ажырбас бе, чүге дизе ам ындыг хоойлу үнүп келген, эрттирип болбас деп, ажырбас бе дээрге, ийе, ажырбас, чүге дизе ол куда-дой эрттирер өргээ чөпшээреп берген болуп турар, ажырбас дээрге бистер база барып турган база чүүлдер турган, ынчалза-даа бо чоокку бо бир-ийи неделяда канчаар үзүктели берди. Ам билип тур бис, байдалдың, шынап-ла байдал дыка коргунчуг берге апарган, эмчиде аарыг кижилер база көвей. Боттарывыс база ол аарыгны күзүн болза база эрткен бис. Дыка хөй чоок кижилеривисти база чидирип турган болгай бис, билир чик силер. Ынчалза-даа ам чуртталга уламчылап турар. Ол куда эрттирип турар улустарны база кээргеп болур, чүге дизе хөөкүйлер ам кредит акшалар алгаш болза 400, 500 муң акшалап ону болза эрттирип турар. Келир чылдан тура чылдырып келген кудалар база көвей болуп турар. Ам дыка хөй аныяктардан айтырарывыска, ынча дээр ам, бир-ийи ай бурунгаар болбас деп чугаалапкан турган болза, ажырбас, бистер акша-көжээвисти канчаар соңгаарладып ап база болур турган. Ам чаңгыс хүн артып каарга суг чугаалап турган болуп турар. Эртен кудаңар болбас деп. Ындыг чүүлдерни мен бодаарымга, кандыг чүү-даа болза, ийе, билдинмес-даа болза, бичии эртежик чугаалаар болза эки деп бодаар-дыр мен. Мээң бодум мында болза ынча деп бодаар. Ындыг болза, мындыг чүве. Чон чыглы бээр черге болгаш уран чүүл болза, өске-даа черлер болза, ай-ай бурунгаар сагындырып чугаалап каар болза эки чүве, ындыг чижектиг болуп турар. Ам аарыг болза, ай бурунгаар келир мен, келбес деп дамчып шыдавас-ла болгай. Ынчалза-даа байдалдың берге апар чыдарын улустар уже бурунгаар көрүп турган чүве. Ол чүүлдү бурунгаар, бодаарымга, черле баш удур чугаалап болур турган. Чүге дизе байдалдың бергези көстүп турду чүве. Ийе, ындыг-дыр. Чаа, ол берге айтырыгда канчаар, мындыг айтырыг бар, база-ла өөң иштинге салыптайн. Мындыг айтырыг бар. Мен ам билир мен, сени ам театрдан доозуп чедип келгеш, таныжып, чаңгыс сценага кады, чаңгыс шиилерге ойнап, концерттерге ханчап ойнап келген болза, Аржаана, мындыг айтырыг бар. Ынакшыл дээрге сээң угаан-бодалың-биле ол чүү чүвел? Ону чүү деп бодаар сен? Ынакшыл деп сөс. Ынакшыл деп сөстүң иштинде чүү бар? Кижи бичии тургаштың ынакшылды өскээр бодаар чик. Шупту мону эрттивис, эрткен боор бис. Бичии ындыг элээди үевисте көрүпкештиң, сонуургажып ындыг боор чик аан. Оон ол чүүлдү кижи ынакшыл деп бодай бээр. Чарашсынган кижи. Ийе, ынакшый берген деп бодаар. Шынап дээр болза, ынакшыл эң-не бодаар, эң-не кол ол сөстүң утказы болза, бодаарымга, хүндүлээр деп сөс-даа ышкаш аан. Бир эвес чаныңда кады чурттап орар эжиңни, өөң ээзин азы өөнүң иштин эң-не кол чүүл хүндүлеп турар болза, ол дээрге ынакшыл деп бодаар мен. Ындыг-дыр. Ол херээжен кижиниң бодалы-дыр. Уран-оол, ам сеңээ айтырыым мындыг. Шак ол ынакшыл быжыг болгаш хүндүлээчел болур болза, эр кижи чүнү кылыр болза эки? Хүндүлээр. База-ла хүндүлээр. Хүндүткел-биле, харын ынакшыл, бо Аржаананың айтырыынга болза, харын мен база качыптайн, хүндүткел дээрге эң кол болуп турар. Хүндүткелдиң соонда бүзүрел деп бодаар-дыр мен. Хүндүткел-биле бүзүрел турар болза, ол өг-бүле быжыг болур. Өг-бүле кажан-даа бот-боттарын хүндүлежип, бот-боттарынга бүзүрежип чоруур боор. Бүзүрел. Ийе. Эр кижиниң күжү болза бүзүрел херек. Херээжен кижи. Херээжен-даа, эр-даа кижи. Ийе, кады. Ийе, ынчалдыр бүзүрээр, бот-боттарынга бүзүрээр болза эки. Ону ол орустаар болза, харын ол доверие и уважение. Ол болуп турар. Ам херек кырында ынакшылдың дөзү, кижиниң көрүжү, чаражындан көөр деп Урана, Аржаана чугаалады. Ам ынчалза-даа болза, өг-бүле тудуп алырга, чүгле хүндүткел артып калыр-дыр бе? А ынакшыл кандыг болур-дур? Чок, ынакшыл ам мээң лично мээң бодалымда болза, ынакшыл дээрге-ле, ынакшыл дээштиң, аңгы ынчалдыр чоруп турар. Ол дээрге бүзүрел биле хүндүткел болуп турар. То есть бүзүрел, бүзүрээр кижи биле хүндүлээр кижи дээрге-ле ынак кижи болуп турар. Ынакшыл ол болуп турар. Ынакшыл дээрге ында ол шупту ында бар болуп турар. Ол ийи сөстүң иштинде деп болур. Хүнээшкин база ынакшылга база хамааржыр. Ынчанмайн, ынчанмайн. Ындыг-дыр. Хүнээшкин черле ол ам кол деп бодаар-дыр мен база бир. Оон мындыг айтырыг бар. Бистиң уран чүүл, Тываның уран чүүлү сайзыразын деп бодаар болза, чижээлээрге болза, харын ам билир-ле болгай, мен мону катап база салыксап тур мен силерге, чүге дээрге уран чүүлдүң ажылчыннары силер. Уран чүүл эки сайзыразын деп бодаар болза, чүгле оюн, сам, каргыраа, хөөмей эвес, өске чоннарның база уран чүүлүн сайгарып көрүп тургаш, шак оон база өөренип билип алгаш, боттарывыстың уран чүүлүвүстү сайзырадырынга кандыг идегел, деткимче херегил деп бодаар силер? Ол айтырыгны мен бодаарымга, эң кол изиг күзел деп чугаалажыр чек бис-ле. Шупту бо оркестрлер-даа, ана черле бо ыры-хөгжүм-даа, танцы, сам-даа, театр-даа, эң-не кол чүве боттарывыстың дөзүвүстен туттунар бис чоп. Черле фольклор, тыва классиктиг шиилер дээн чижектиг. Ам ол чүүлдү кылырда чаңгыс ол кижилер болбас ужурлуг аан. Мен бодаарымга, үе-шагның аайы-биле шупту чүве өскерлип бар чыдар. Чаа ындыг солун сөстер тыптып турар шей. Блогерство деп турар, оон бо менеджмент, бо мындыг чаа, хайпер, хейтер. Ийе, чаа ындыг сөстер тыптып турар аан. Ол чүүлдерни ажыглавышаан ажылдаар болза эки аан. Чүге дизе чижээлээрге, мээң чүгле театр эвес-тир бе, чеде театрның иштинде артистер эвес аан, а театрда долгандыр ажылдап турар ажылдакчылар үениң аайы-биле шуут деңге сайзырап ажылдаар болза эки деп, мен чүү деп бодаар мен аан. Үе өске апарган шей. Ындыг болза, өске чоннарның ол ам чижээлээрге ам бо интернет четкилеринде хамык чүүлдерни база ажыглавышаан, театрның хөгжүлдезинге шак олду база киириштирип, шупту ажылды база шанчаар чорудар болза эки чүве. Дем чижээлээрге реклама ажылы-дыр че, бир-ле шииниң азы концерттиң. Өске театрларның азы өске бо культура ажылдакчыларының өске регионнардан чаар сонуургап бо-ла көөр мен аан. Интернеттен көөрүмге, шуут реклама ажылы безин анаа ындыг чараш апарган аан. Шуут, чүге дизе эң-не кол чүве көрүп, чүге бис чижээлээрге киноже билет садып алган-дыр бис. Бис баштай, оштап чугаалаарга, трейлерин көрүп аар болгай бис баштай аан. Оон ону көрүп кааш, кижи «оо» дээш чеде бээр болур. Ол чараш кылдыр, чон мурнунга чараш кылдыр көргүзүп, чон үндүрүп кылып билир. А олар база ам амгы үениң бо кылымал технология хамык чүвезин шын сайзырадып, ону кылыр болза эки чүве. Ындыг-дыр. Оон бо мында айтырыг бар. Ам база бо дамчыдылгавыс үе шапту-ла болгай. Ынчанганда мындыг айтырыг бар. Бистиң улуг өгбелеривис азы бо хоочуннар амдыгаа-даа театрда ажылдап чоруур. Аржаана, аваң-даа бар-дыр база, хоочунувуска хамааржыр. Оон-даа бичии харын аныяк-даа болза, ындыг актёрлар, артистер бар, ат-алдарлыг. Бо 60 хардан өрү ам бо 2-даа чыл чеде берди шей-ле, ажылдавайн турар театрда улуг өгбелеривис. Олар чокта театр арай ээнзиргей болур-дур бе азы аныяктар чүгле ажылдап олурарга, ол кончуг ол шаг чанында 30, 40 чыл ажылдап каан Ындыг ол дугур, кончуг шыырак актёрлар, өгбелеривис сцена кырынче үнмеске, арай хөктүг болур-дур бе азы ол чокка ажырбас-тыр бе? Мен бодап көрүңер, мен чугаалаптайн ол айтырыг, чүге дизе мээң чүрээмде артып чоруур айтырыг болгаш үе-үе байдалдың аайы-биле олар олурар ужурга таваржып турар бажыңга. Ынчалза-даа бистер кезек ортумак үениң артистери, аныяк артистер, кезек артистер чүгле ажылдап чоруп турдувус. Театрга чедип бээрге, театрже кире бээрге, театр театр эвес апаар болуп турар аан. Үргүлчү-ле бистиң көрүп өөренип каан, бистиң эң ынак артистеривис улуг кижилер дээрге-ле дөс-түр. Ол дөс чок аныяктар канчаар-даа кончуг концерттер кылып, канчаар-даа кончуг шиилерге улуг артист, хоочун артистер чок ойнаар болза, күш чок апаар болуп турар. Бис ындыг чүүл эскерген бис. Ону театрның шупту аныяк артистери олуруп алгаш чугаалажып турдувус. Оон бо пандемия үезинде улуг артистерден чедер Александр Халарбаевич артист, бистиң эң ынак хоочун артистеривистиң бирээзи, Россия Федерациязының алдарлыг, Тыва Республиканың улустуң артизи Александр Халарбаевич ол даянгыыжын тудуп алгаш, масказын кедип алгаш, ол тыва бөргүн кедип алгаш, театрга канчап бир кирип келген, бир саазын документ чүнү аар дээш кирип кээрге, театрның аныяк артистери шуут маңнажы берген аан, Халарбаевич аан, шуут куспактап, чыттап, ана сактырга-ла ындыг шуут караңгы өрээлче бир ындыг чырык кирип келген дег. Ана шуут кайнаар болу берген чыдыр. Ынчангаштың шуут бистиң хоочун артистеривис ам-даа чанывыска шуут черле кагбайн, бажыңнарынга олурбайн, бистиң-биле шуут ажылдаар болза эки деп, шуут ындыг күзелдиг бис. Ам бо кончуг берге үе черле эрте-ле бээр ыйнаан, шала ындыг-ла болзун деп. Улуг идегел-биле. Чүгле кырывазыннар деп күзээр кижи-дир мен кезиин театрга ыяап-ла. Ынчангаш ам бөгүн чедип келгениңер дээш өөрүп четтирдим. Дараазында болза, эргим көрүкчүлер, база бир солун аажыны чалаар мен. Чүге дизе бо кончуг берге хамчыктыг үеде боттарыңарны камнанып көрүңер. Канчаар камнаныр дээрге-ле, кижи бодундан камнаныр. Бодуң камнанып турар болзуңза, чаныңда эш-өөрүң, алган эжиң, аваң, ачаң, кырган-ачаң, сугларны камнап аар бис. Ынчангаштың аарып-аржывайн көрүңер, дилеп тур мен. База катап ужурашкыже, менди-чаагай.